Yn sgwario I lawr y stryd, yn gadael y tŷ am saith, ei car di mynd am MOT, so ma'n dal y bws I gwaith. Mae o'n gweithio i'r Cyngor Sir, heb fod yna digon hir I gael car pwrteisi a chodiad cyflog, so ma'n dal y bws. Single, please. Itidweiliog. Mae ganddo'r gadgets diweddar a fi gyd, iPhone, iWatch, iPad. Mae o wastad yn edrych yn smart, yn gwisgo Cyngor I dad. Ei enw ydi Bond, James Bond, ond dim yr un enwog, dim 007, ond 7787 6771. Ei enw ydi Bond, James Bond, ond yr un cywir. Bond, James Bond, sy'n gweithio i'r Cyngor Sir. Bond. James Bond. A license to kill. I ladd gwair.